El hombre descubrió varios usos prácticos de su gato. Cuando necesita poner una bolsa en el cubo de basura, con la ayuda del gato puede ponerla rápidamente y a la perfección. Después de quemarse la mano sin darse cuenta, agarra las orejas del gato para refrescarla. También usa al gato como soporte para el móvil. Así puede liberar las manos para ver vídeos. Además, cuando el gato lleva el collar de Elizabeth, se convierte inmediatamente en un cubo de basura miniatura. Lo que le sorprendió aún más, es que el gato también le puede ayudar a buscar cosas. Después de perder un AirPod, le pidió ayuda al gato, y este lo encontró rápidamente debajo de la cama. Todas estas cosas hicieron que el hombre quisiera aún más a su gato. Ahora incluso duermen juntos. Y el gato se le pega todo el día. Incluso lo sigue cuando va al baño. Hasta que un día, el hombre se dio cuenta de que se había acabado el papel higiénico en el baño. Así que miró al gato que estaba a su lado.